Bon dia, mi nomber ta John America, mi ta traha pa Selikor y nos tin un campaña di concientisacion nobo tremendo cu ta yama Corsao cu tres R. Ento nos ta riba Facebook, nos ta nos tin nos website corsao punto com, nos ta riba TikTok, Instagram, si ke men follow nos. Ento nos te pa stimula pueblo, ento concientisa pueblo con ta separa e diferente tipo di sushi pa bo por entrega nan, ento hasta haya sempe. Pasobra hopi hende no sa, tin mas cu diescinco compania na Corsou cu ta bezig di recicla actualmente ora aki. Ento bo por trece mas cu diesshete tipo di sushi pa bo por recicla na Corsou. Así que men tin hopi posibilidad, awor nos ke pa hende sa na unda nan ta y kico nan tin cu haci. Nos t'ei pa duna informashon riba tur e diferente lugánan, por ehèmpel, bo por resiklá bo shushi elektróniko, bo por haña sèn, tur bo metal ku bo tin. A na shete diferente supermerkado, bo por trese bleki, bo por trese bòter di plástik, bo por trese glas na Selikor. Si tin hopi kos ku bo no mester tira afó. Enton bo ta siña bo yunan, bo ta bai ku bo yunan, nan ta stima ora nan ta tira den e buraku, bo ta hasi fòn, e ta leuk pa henter famia. E proyecto ta tremendo, bo sa. Pasobra e trece e bakinan mas cerca di pueblo, enton awe tambe tur e bakinan tin diferente baki pa bo recicla. Tin baki pa metal, tin baki pa sushi di cura cu por recicla traha compost di dje. Enton tur cos hunto nos tin un Corsou hopi mas saludabel, enton hopi mas limpi pa nos tur.